chapter ni Rib, no? Para nakita niya. Okay. Ilong ko. English? Ambahanon sang pagdayo. Esensya na lang din mo sa intonation. Madugay na ang pagulat ko sang bulig sang Ginoo. Sa ulihi pamatian niya ako, kag nabatian niya ang pagpanawag ko. Ginbata niya ako gikan sa makatalagang nga buho, gikan sa lunangon nga buho. Ginpahamtang niya ako sa dako nga bato, agod kag ginpalito niya ako. Gintudloan niya ako sa pagkanta sa isa ka bag-o nga ambahanon, isa ka ambahanon sang pagdayaw sa atong Dios. Ang madamo nga makakita niini magakahadlok kag magasalig sila sa Ginoo. Bulahan ang tawo nga nagasalig sa Ginoo nga wala nagalamok sa mga Diyos. Ukon nagaupod sa mga nagasimba sa di matuod nga Dios. O Ginoo nga akong Dios, madamo nga ang imo nahimo para sa amon. Wala na sing pareho sa imo. Madamo kag makapilingala ang imong mga plano para sa amon. Kung isaysay ko sila tanan, madamo pa sila sang sa akon sarang masugid. Hindi ka luyag sang mga halad nga sinunog kag mga dulo. Wala ka man nagapangayo sang mga sapat nga sunugon sing bug-o sa altar. Ukon sang mga halad nga sinunog sa pagkuha sang mga sala. Sa baylo, inhatagan mo ako sing dulungan sa pagpamati sa imo. Gani nagsapat ako, yari ako. Ang imo mga mando para sa ako